Biyag ti tao. Agyaman nak, tay manugot kang agkita tayo di dito yung restaurant. Sylvia. Awan ang yaman na, Lauro. Nagkariak ngagkita ta ita. Naka-order ka din. Juan, urayan talahang ta iluto da kanubay. Kaslan naliday ka. Ada ka diti pareko? Kuwang amin, Lauro. Naibusan ti intad mo ak kwarta idi na palabas anawas. Awanan gastusak. Day talaga, yam. Di ka madunagan. Ikan kay ti kwarta inton madamdama. Agyaman naklaunay, Lauro. Luka sa pulong ti kwarta. Di ka gred-gred nga umasidag kanya. Saan apareko ti kwarta kanya? Awan samat ni nanang mo dito'y balayaw, Diyaw, Sapok. Ada ka di napanan na. Itay pelas dos iti malamarimwar. Ngam aging ga ita. Saan pa nagawid, Lola? Sa dino tinapanan na ya. Tsak amuha, Lola. Di namat imbaga no sa dino ti papanan na. Basta ti kunana, kat uray klatan. Habay, ada ka di masapol yukin kwa na, Lola? Ada ko may paramit ko kang kwa na. Tangdanak mo kide. Kasaritak to ni nanang, Lola. No bilang takayat na. Ibagam tag-text kanya ka. Di na ngamin replyan nagiti-text ko kang kwa na ka. Wano saan, umaylangan ni Jebalay tagsarita kami anya. O, Lola. Ibagaktokin ni nanang inton sumangpait. Nanang, narabyan ka man. Juan, tanag-date kami ngamin itinopyo. No kasta? Adagaya man nobyong, nanang? Juan, bak nang day dyan. No kasta? Saan na masapol magtrabaho ta, nanang? Saanan kabailan na nga itid ti masapsapol ta. Ay ungayam, adati in-take out ko amakan para kan ka. Madlaw ang naggapo itinginginain na restaurant day ta, nanang. Wait siyempre. Kas na ko nakitay, bak nang tinobyok. Saan tan aparikot ti kwarta, anak ko? Kasaritam to nga rod ni Lola, nanang. Imay ngamin itay. Kitsalsalod-sudan na, no kahit mo ti patangdanan ken kwa na. Tada ko makano ipaaramid na ken ka. Saanin iti anya pa'y laaga po amakipurdiya da tao. Kat adnamot ten timang suporta ka data. Oh, kita am ti wallet ko. Aduman ti kargana. Ha? Ayun, nanang. Anya ti kayat mo a merienda, Mari Eden? Ne, libre na kaya, Mari Sylvia? Wan, siyak ti makamo. Ne, ada nga rod pagbayad mo. Ada ilibre ka ayan no awan kwarta. Kita am ti wallet ko. Ado ti kargana. Ne. Ala, nagadumang hagpay sumare. Kas na di ka ngamin mamati kanyak, Mare. Nangalaam nga iti kasta kadakkel a kwartam. Secret. Ala, ang mga no nagtaod mo't iti dakas day ta kwarta. Di ka madanagan. Saan ko at inakaw ti kwarta nakita. Intad dala ang kanya. Sigurado ka Wan. Ala, ibagam ket dinoan niya ti kayat mo ang merienda ta ilibre. Agawa tani, adda pa'y papanak no madamdama. Nay, naimbagman ta na kaumay ka, Silvia ka anakan. Napan kayo kanumot ijay balay idirabi ko na ni Diyos, ante. Ay, wag. Anda ko mga rudi paramid ko kan kano, kayat mau. Tangdanan ka. Pasensya kan, ante. Ngamjak masango ti makipurdiya ita. Ay, kastaya. Ni Mari Eden, ante. Amangan no kayat na day dyan. Ay, ada nga ta di tabalay da. Wan, ante, adna. Pasensya kayon tamanipod ita. Awanin planok ang makipurdiya pa'y. Si kaman ti purdiya, Eden, balasang kaw. At dala ko maipadalos ko ka. Ay ka, wana na. Mabalin ta sa anak matabisi ita. Saan ka no mga minamasangon ni Silvia nakakti makipurdiya?
Ay na, kasano kat adun ti kwarta na day ja kumarek, nana? Ado ti kwarta na. Uy, nana. Impakita na ti wallet na kanya. Na, pangalaan na kumay ti kwarta na ngay. Kat saan mga agpaw-paw itjay ex na? Diya ka mo, nana. Di namat kayat nga ibaga kanyak. Santa na pagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Ada siguro mangmangtad iti kwarta na. Iso ang masaduta na makipurdiya. Agasem man, mare. Iti gayam sikat nga universidad ti pagadadalan ni Diyos nga anak mo. Aywan, mare. Saan laang asikat, mare? Nanginapay ti matrikula ijay. Ay na, naimbag man ta masuportaram ti panagadal na. Nga oray nangina ti babayadan ijay. Ay, kat siyempre, mare. Adda ti kwarta kanya. Kat, anya nga ti kurso di anak mo. Engineering, mare. Ay, adan to nga rod, engineer nga anak mo, ano kwa? Aywan na, mare. Agurayak laang iti manu atawan. At damat tanti engineer ko. Ay na, naimbag ka pa'y, mare. Uri saan kang agtrabaho kat mapagadal mo latta dya anak mo. Kasapulak ti kwarta, nanang. O sige, siya kun ti makaam mo, anak ko. Adapay ka di kwartam? Naibusan. Ngam siya kun ti mangipamuspusan iti dayt na. Di ka madalagan, anak ko. Basta say-saya atam ti panagadal mo, ha? Wala nang. Di kay madanagan. Sabi ko matabaybay ang ti panagadal ko. Awagak pa'y tinobyo. Dumawatak iti kwarta ken kuana. Tapno adda gastusan ta. Kasapulak ti kwarta iti kabitan na panawan, nanang. Agyaman na kiti oras mo, Sylvia. Awan anyaman na, Lauro. Ato iti kwarta, adaw-dawatem. Sobrang samot da ito eh. Awatemon, para kin ka talaga da itang amin. Inton maminsan tumanin, ha? Well, i-text kang to, no kasano. Ano saan? Sikan to text ka niya. Wan, agsaganak nga rudan. Tanas kan nga agawid na sakbay nga agalas 5. Mare, nakitak ti lalaki akadwam idi na minsan nga aldaw Lalaki? Adaya nga. Ni Lauro day jay, saan ka di? May isa kadagitibak ng akabaranggayan tayo. Shh! Tangiwat mo man, mare. Agpudno ka man, mare. Adda ka di relasyon nyo iti day tsa, Lauro? No addaman relasyon ni, awanan bibiyang mo iti day na, mare. Ay, isumat lagayam nga do ti kwartam, ha? Ay, kabit na kan samot day tsa baknang. Panunutam no anya ti kayat mo a panunutan. Basta siya, pakaragsakak tar alamidan. Tinapatag, ado ti kwarta. Sa anak nga agrigrigat, akaskan ka. Ala, kaano pa anang rugi ti relasyon nyo? Nabayag mat basita na. Apay, adda problemam iti relasyon mi kini Lauro, mare. Ay, kwa. Kasta talaga tipiyang. Rumbang lang nga agbalin tayo a praktikal ita a panawan. Grabe mat dayjay ako, mare. Manakibiyang. Sino, nanang? Dayjay amari Eden umapal kanya kanak ko. Umapal ka data. Ngamin, uray sa anak nga agtrabaho kat addalat ta kwartata. Mapagadal ka pa. Managapal mo't gayam ti gayim mo, nanang. Umapal talaga. Taaging gaita kat agrigrigat latta. Iso asika, lalaingam, tapno makagraduar ka. O, kitaam ti anak ni Eden. Di na mapaadal iti sikat apagadalan. Iso nga apalan na ta. O, nanang. Mano abulan langan kitag turpusak matan. No mapasamak dayta, di karkaron nga agprogreso ti biyagta, anak ko. Ken nakarkaro nga apalan data dagiti kalugaran tayo. No mapasamak dayta, nanang. Eden, balasang ko. Pudno aya di nanggag ko asayang gusang. Ada ka no karelasyon ni Sylvia abak nang diti lugar tayaw. Ha?
Ibagaman ti pudno kanyak balasang kaw. Kuan nana. Pudno ka day. Uwan, nana. Amom no asino day ta alalakay? Ni kano Lauro. Nilangan Mari Silvia ti kasarita yun, nana. Diyak kaya ti makibiyang itibiyag na. Tamangan no panunutan namanan nga apalak. Sana nasaya at ti kastangar aramidem kaanakaan. Apaya kastamot ti bagbagayo, anti. Di pa nakirelasyon mo ken ni Lauro, Sana nasaya at amumot nga da asawa na. No si bibiyag lang dagiti dadakkel mo, sigurado alapdan da kay ti kastangar aramidem. Ay na anti aya, practical ti biyag itan. Di bali akabit da tao, tinapatag, ket adda ti magastos a kwarta. Anya, ay una yan, proud ka pa iti kastangay bagbagam. Ay wana anti, proudak iti bagi, ngamin, inayat nak ti may sa abak nang. Ha? Nga mabalin ka di, anti. No imay kayo, tapno sermonan daklaan. Mabalin yun ti pumanaw. Saan ko nga obligasyon ti agpalawag ka na kayo? Ay nakaanak ka, nagpanunot ka na imbag. Tanumaamuan ta asawa ni Lauro dayta. Ang mga ano niya taramidin na. Saan kumapay mat nga ita, anti? Di na kumapay maamuan, tani. Agad-adal pa'y lang ang di anak ko. O madanimat ket din ati graduation na. Ngam kasapulan mi pa'y ti kwarta. Aniya? Hello, Lauro? Nakaawag ka man. Adal ka di ti masapul mo. Kasapulak ti kwarta. Manuti ka sa pula maya. Sika, numanuti ka ba alam nga itad? O sige. Agkita ta nga ron iti sigon at ambayan tayo ton rabi. O sige, bye. Silvia Mare, agdinamagan dito'y lugar tayo ti maipapankada kayo ka ni Lauro. Awan bibiyang ko, di uray pa'y maamuan tintero asa nga lubungan. Kaasimot ni Josh nga anak mo, amangan numabuli. Nalaing ataot ni anak ko, Mare. Saan abasta agpa-apekto day dyan? Ay na, Mare, agpanunot ka kumaan na imbag. Among si ka, Eden. Talaga akontrabida ka. Amo ka. Umapal kayo kanya. Gaputa uray kastuya. Ado ti kwarta. Saan akas iti daduma dita. Legal da nga agpaiso nga asawa. Ngam agrigrig at damat. Nakagraduar kamot laangan anak ko. At damot laangan anak ko nga engineer. No sana po kada kayo, nanang. Saan ka makaturupos iti panagadal ko? Anya nga yan ti plano, manak ko. Agtrabaho ka bayatan ti panag-review. Agbordig samak. Kat no makapasaak, makaalak to ni ti lisensyak. Aywan, mayat day ta plano, manak ko. Mabalin yun asinaan ni Tata Lauro, nanang. Kasta talaga ti plano, kanak ko. Saan tan akasapulan ti kwartana. Pangaasim tasardengan na kami, Lauro. Anya? Jakon kaya tagbalin akabit. Saan ka nakasapulan? Itata nakaturuposan ti anak mo. Kastamutan ti ibagam. Ulita, jak kaya tagbalin akabit. Kayat kun nga urnusan ti biyag ko. No kastangarod, isublim ti kwarta ngayon inted ko king kaide. Itian niya aga po. Nabayadak mo't dagiti inted mo a kwarta. Saanen amasapol abinsa-binsaak nga ibaga dagiti imbay bayad ko kan ka. Ha? Agawit kan. Pangaasim tadi kan umay dito'y balay. Amangan noan niya pa'y ti maaramid ti anak ko kan ka. Numasangpetan na ka dito'y balay. Ada sorpresak para kada kayo, nanang. Anya day ta, anak ko. Nakapasa ako ni ti board exam. Ha? Ay nak,
Congrats, anak ko. Ay na, umapanlakit di dagiti kalugaran tayo. Nagparami da kiti tarpulin nanang. Isu ti display iti sangwanan ti balay. Una, tapno makita dagiti lumablamas. Ken maamuan da amay sakan nga engineer, anak ko. Motor mo ka diti insangpot mo, anak ko. Wan nanang. Ay katmayat nga rod tadda service mo. Ay wan nanang. Amuyo ka di. Maditi pa nagkita da lola ko ni ken Auntie Eden. Idi nakita dang adda motor ko. Anya kumapay. Umapal damanin iso akas na. Daytoy balay ti sumaruno ayor nungak nanang. Yan tangay adamot ang trabaho. Agi patakdir tayo ti dakkel balay ta. Tapno ad-addang umapal lagi ti managapal at tao. Tay balay akas la mansyon ko, maanak ko. Mabalin mo at nanang. Napintas to ti disenyo na. Tasyak ti mang plano iti balay ta. Ay na, magagaran akon nga agnaed iti dakkel ken napintas a balay, anak ko. Agrubat ka din, anak ko. O nanang, marabyanak tong agawid. Sa dino ti papanamayan? Bertitigayem ko nanang. Agpanay swimming ka no? Ana, awan parikot no may papan iti day taabanag. Saan ka lapdan, tapno makarelax ka man. Agyamanak nanang. Di ka madanagan. Adda motor ko pag service ko. Saan na ka maturog ijay? Alaam-laangan ti duplicate ti susi ti balay. Taamangan no jak mapuutan ti isa sangpet mo. Wen nanang. Ay, asino mat dayto nga awag. Amuna apan naturog. Umaw-awag kitin. Hello, asino dayto eh? Hello, madam. Ha? Asino dayto eh? Madam, anak yung kaditagnagan iti Diyos. Juan, apay ka di. Nadisgrasya ta anak yung ma'am. Anya? Saan? Sa lapod na dayta? Sa dino ti ayan na? Diyos, anak ko. Apay ngembati nakmat. Nakakaasimot ka anak mo ka anakan. Ay, kasano ka itan ngay. Diyak ka mo, auntie. Diyak kon mapagsusurot ti panunod ko. Diyak pulos ni namnam mama pasamag ti gastoy. Ay, anyati ko na dagiti nagimbestiga ngay. Nakainom ka no ni Josh? Auntie, nakainom talaga po iti birth yan. Ay, una yun. Tigas-gasat anak mo. Kaano lang nga naggraduar ngam natay matan. No amok lakas tayo ti mapasamag. Diyak ko mapinalubusan ti anak ko. Nala, agbalin ka kumaan na tigkar ka anakan. Masapul asarang temdag iti apan nubok iti biyag mo. Anya ngayon ti planom ita, Mare Silvia? Diyak pa'y ang Mare. Diyak makapagpanunot anay man. Aging ita. Diyak maaklon ti kaawanan ti kakaiso ng anak ko. Amo ka na sakit para kan ka tinapasamak. Ngam patib karam ti pakinakam mo, Mare. Diyak amuno kasano amang rugi akmanan. Aywan, agsapsapol iti dishwasher ti gayem ko. Amang ano kaya't mo tagaplay ijay? Sa anak pa'y anak kasagana nga agtrabaho, Mare. May mayat mutlaeng, no adda pa ka kumikumam. Tapno saan ka amaburyong dito'y balay mo. O anya, kaya't mo tawagak di gayem ko? Ala, sikat ti makaam mo, Eden. Diyos ko, adtoyak ita dito'y simbahan. Tapno umay agdayaw, kan nagkidaw iti pamakawan mo kanya. Gapo iti nagpasulak, iti kalabas. Pakawanan na ko, Diyos ko. Gapo iti panakikamalalak. Kan iti kinalastog ko, iti kalabas. Ikarik adya kun ulitan da itchay ngayon aramid ko. Kat
agbababawi akon. Katagyaman nak, tainik kanak pa'y itigundaway ko ng agbalbaliw. Dayto'y nga ron tidawat ko. Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Rumara kundi to'y simbahan. Adumat latagayam ti umay agkararag dito'y iti kastoy nga oras. Paguray ka. Tinaka-wheelchair itiruar ti simbahan. Kasla mairupa ka. Silvia, kumusta ka na? Lauro, kunaktupay katasi ka. Naka-wheelchair ka matan. Wen, tanakapsut akon. Manipod na atake. Anya? Imay kakadimat nagkararag. Wen, Lauro. Imay kamet nagkilaw iti pamakawan iti Apo akas kanyak. Wen, Lauro. Agpada ta. Kanayon nak nga umay dito simbahan. Kanuray na daki ti balay. Kanayon di panagkid daw ko iti pamakawan ti Diyos. Gapu iti nagbasulak iti kalabas. Wen, Lauro. Ket agyaman ta iti Diyos. Tainik ka na tapay iti gundang way tangag balbaliw. Ket asino nga ro ti katguam. Jaya pukok. Iso timangkoy-kuyog kanyak. Nakapsut mo't tanda asawa. Iso nga dalaang matidya balay. Sige nga rod, Lauro. Panawan ka na. Kat pagyamanak mat, ti aduan ay tultulong mo kanyak iti kalabas. No pa'y basol day dyan nga inaramid ta. Pagyamanak latta dagiti na itultulong mo kada kami nga agina. Naimim nas dagbyag, no pasig a kinasaya at ti maiwayat. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan, day tanga istorya, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. Niya po Diyos ti mang tarabay iti tunggal maysa. Biyag, ti tao. Hello manan, kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Naragsakeng kay panagbuybuyag kan panagdengdengag, itaka nito. Sakbay manan tingkam panagdrama, kablaawan taypay ni Ma'am Grace Kawilan, ni Hansel Wano Hazel Garin, Castaneda Floresma, kan ni Sir John Bert Estrada. Kastamatan kan ni Leo Gonzales. Kadita, intay nga ro dandagan ti episode 226. Dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Apay nga da kayo, nanang. Nenda, mailiwak ka da kayo. Nang ro na dagiti apukok. Di kay ba't ngamin pumasyar ije balayon, tere. Makumikom kami nga agasawa, nanang. Wen maawatak matkit di dayta. Iso asya kundi umay mangsarong karkada kayo. Nini, katagapot kayo ano, aguyag kayo, nanang. Di kay agiwaras iti virus dito'y balay. Ang mga numaakaran dagiti apu ko yung. Ay, sorry anak ko. Ay, Kasano ang makapulapol yung dagiti apu ko yung ay no kasta nga aguy-uyag kayo mat. Ang mga numaakaran dalaang. Sapay nagngina dagiti agas ita. sige. Agsubli aktulangan no agimbaga ko nanak ko. Nasaysayat pa'y, nanang. Ay, wen gayam. Adda kwartam. Awan ngamin paggatang ko iti agas ko. Ne,
Apay nga awan kwartayo, kat napigsamat ti kita yu iti panaglaklako yu iti barbecue. Apay, kimapoy ti kita yu aya. Ipapautang yun samat nga men. Jak naglako iti makalawas, ta nagsakitak. Oh, adto iti 50 pesos. Pasensya, taday talat kwartak ita. Naimbag nga oras mo, Mina, anak ko. Ay na, no kwarta ti gagara yun, nanang. Awan maited ko. Tane, kas makita yung mat. Madama ti pan nakatarimaan ti balay me. Ado pa ti paggastusan me. Sa anak nga umayag dawat iti kwarta. Di ka madanagan. Umay kayo la sa rungkaran kadagiti apu ko. Awan dagiti apu ko yun, nanang. Inalan na abalayan nyo. Mailiw da ngamin kadakwada. Nagbakasyon da pa'y lang iti makabulan. Ay, kasta ay Sige, hingkag merindan. Tay sulat maited ko kada kayo. At dalinuto kapansit. Mapan kayo iti kusina. Tani, ado pa'y taramidak. Manaw ti ka sa pulam, kaka. Uray sa nga ribo ko malaang, kaka. Paggatang ko lang iti agas ko. Mala, ikang kata na alak matinti pinsyon ko. Ay, masyanak ka, kaka. Di adal na kita anak mo. Kaya nadama balinday ti biyag. Ay, kasla di nakapagan-anaw. Ay, kwa. Busy da lang amin, kaka. Uray ka sa no ti kabisi da. Matalyaw da ka kumamit nga inada. Ay, kaka. Pasensyakan. Nga makitkitak ti sitwasyon mo, kaka. No di ka mapaniji balay da, ay na di na ka pa'y malagip asarong karan. Mabit laang talak ti bulbuludam. Adto yan tigat-gatang, balasang ko. Guys, ada lakok manan nga ugay. Ay kasta aya Juvet. Alamang nga raw gumatangak tane. Basitan tinabati nga uging ko. Kita laman nga glako kayo, nanates. Wag, takaimimbag ko. Ha? Nagsakitak ngamin. Ay, kastaya. Ay, kasi kayo mga rod, nana. Ato ti uging. Mano asupot ti alaan nyo? Ikan nakitili maasupot, barok. Ay, maulawa ka. Agrikos ti pa nagkitak. Apa yun, nana? Ay, umay kayo. Itugaw yung pala dito. Ay, naagyaman nak, Juvet. Pasensya ka na. Ay, kabalan nyo ka din, nana. Ibagayon no saan? Tain tayo di ospital. Ay, saan. Diyak kaya, gagangay na lang siguro. Takalkalpas ko ngamin ang nagsakit. Di yung pilitin ti agtrabaho na di yung kabailan. Tama nga no kung maharo pa iti magpasama kada kayo. Ay, ala, siyak pala ti aglako na natis. Agtugaw kay lataditan. Ay nanagadun ti taktak mo ka po kanyak. Intulod nakpayan dito balay. Masyanak ngamin kada kayo, nana. Agmay-may sa kayo mo't ngamin hindi ti balay, yo. Kuanan tagi ti anak, yo. Wan nga rod. Ala, mangan ka pa dito balay sa akan to agawid, Jube. Mabitla ang tagluto, Saanin? Agi na kay latanan, Tasyak ti agluto. Ilutuan kayo. Ala, nakababain kan. Ay saanan siya kun? Ay na, basta gidda kay lang, nana. Nakapsot kay lang arunin. Nabannog kay pa naglako. Ay, kasapulan mo't ngamin amang gedak. Tapno at pagbiag ko, barok. Di adal nga agpadpada dagiti anak yaw, nanates. Di da kayo kadi matulungan? Jakun mang namnama kadakwada, barok. Mabain akon. Apay, anyat na pasamak kada kayo. Naulaw kayo kano, idi na minsan nga daw. Pudno aya. Ay, uwan anak ko nga mayatan. Naimbaga kon. Agpakalain kay tumat nga aglako-lako. Ikikanda kayo matitikwar tayo. Apay, kurangan niyo ti 1,000 nga ited ko kada sweldo. Ay, kwa. Di kay man aglako-lako dita. Kas kailan nakapimpiman nga aglaklako. Inton kuan ibaga dagiti tao abay-bay anda kayo nga inami. Ibabain da kami mat nga anak yun, nanang. Ha?
Agtugaw kayo lang amin iti balayo. Agtugaw ken agid dalaeng ti aramiden niyo. Di kay ruar-arwar ngamin. Naawatan niyo. Ay, maburyongak mangarod kan masikuranak awan aramiden na. Isu nga aglako ak naimbagla pangalaak iti paggatang ko iti agas ko. Makamu kayo. Nanang, pudno ay ang imutang kayo kanitatalando iti pinaggatang iti agas yo. Wen Mina. Unay kayo matan? Di kay lagbay na mapanumutang-utang? Ibaynan da kami mga anak yo ha? No da kasapulan nyo, da kami ti pangibagaan nyo? Sana tila pagututangan nyo? Mabainak mo't ngamin nga umutang kada kayo, tani. Ado mo nga ron ti paggasgastusan nyo, anak ko. Ay na, sigurado pag chichismisan da tayo manan dagiti nagatal ti dila na. Sigurado nga ipagbagada, baybayan da kayo nga inami. Mina. Ay, may stressak manan. Sige, tayo nakbayadan ti utang nyo. Ay saan? Syakton timang bayad. Hulugak to day jay. Bayad akong takababain. Mano tinutang ninanang mikada kayo, tata? Ay, isa nga ribaw, balasang ka. Apay? Bayad akong takababain mo't. Nay, jak pa'y magsingsingir balasang ko. Kuna ngamin ni nanang yaw ahulugan na. Ay saanan? Bayad akong. I-full ko na bayadan. Tapnawan pa kasarsaritaan na. Ay, awan ba't ibagbagak balasang ko? Masyanak ngamin ije inayaw iso a pinautangak. Ay, sana ka si Jay nami, tata. Di adal lagi anak nagbalin ka ta kaasin. Anto iti sangaribo. I-paid yun ati utang ni nanang ko. Sige, mapanakon. Salamat. Ay, talaga asabali ti ugali dagita nga anak ni Kakates. Nagngangato ti purwada. Naimbag nga oras mo, Tess. Mabalintag pa siyar. Apay ngay abirbir nga sa nakmutlatan, Jube. Ay, sumbrak ka Ay, nagyaman nak, Tess. Apay abirbir nga sa ko, nak. Apay ngay. Ay, pakawanan nak, Tess. Ngem, bayat ti panagkuy-kuyog ta. Na-develop tirik nakkan kan. Anya? Ay, ayatan ka, Tess. Ay, di nakmanrabakan iti kasta. Diyak kaya ti marabrabak. Sana ka mang rabrabak, Tess. Agayatak at talaga kan. Kasla anak kan, Jubit. Dagiti kataubam at armam. Sikati kayat ko, Tess. Sikati ay ayatak. Awanan ti sa balay. Sikalaang. Mangibabain ti inatama ng Mina. Ni, apay ni nanang. Wen ata na ki boyfriend matan. Kanayo nan ije balay na day ja a Jovit. Jovit? Wen, naki-boyfriend day ja pay mat a Jovit. Ay na, mangibabain na talaga. Bakbaketan nga ampang. Imposible. Jackpot tsunday ta. Ay na, no kayat mo, mapan ka ije balay ni nanang. Takanayon ije day ja a Jovit. Nan, mapanak man nga ron. No kasta, pudno nobyo yu day ja a Jovit nanang? Wen, anak ko. Nagkunakon di boyfriend kayo. Apay, dakas aya no makinobyo ak. Kinapudno na. Plano min dagkasar kini Juliet. Uray simple la akasar. Tapno makapagdan na kami. Ay na, di kay lagbayin iti kastang araramidan nyo. Anyalat sa wadag iti tattaon ngay. Awan amo kadakas iti dayta. Tanabayagan anabalo ak, Mina. Kan barumat ni Jovit. Di mi kaya makiasawa kayo manan, nanang. Bakbakutan kayon. Nga makiasawa kayo pa'y laang. Di kay lagbayin. Sinaan yun, Dayjay? Ala, Muston, di ka nagsangit, Tess. Di ka agdanag. Taurayan niya't mapaspasamak. Di kanto sinana pulos. Kilaban ta ti ayan ayat ta. Agyaman, nak. Maladingitan aklaan.
Tapi akas dyan dagiti anak ko. Di na kayat nga agragsakak. Di dak mawatan. Akas sa pulak met ti kaduhak. Katunggal mapanak iji balayda. Kanayon da makubikom. Akas lapay kit din abogan da kuno da duma. Kasapulak idang anak ko ngam di na maipaiday ta kanyak. Itatan agsapulak iti agbalin akata kunay ko. Paritandak. Hala, di ka nagladingit. Tama nga no makapadakas kan katikasta. At daak amangay ayat kan ka. Ay na, agyaman ako na ikan ka, Jovit. Sapay ko matadinak to panawan. Santo Apolos, Tess. Sige, Tess. Siya kung tagituno ka dagiti order da. Tagtugaw ka, paywan. Amangan no mabanlog ka manan. Ay, sige man nga raw, Jovit. Nakasingsing patay ito alalaki. Oh, Diyos ko. Agyaman na aktaintad mo ni Jovit kanyak. Uray kaskasano. Addan magipatpatag kanyak. Uray saan da kun apagan ano dagiti anak ko. Adamot lalaki anangayat kanyak itinapod mo. Kat ni Jovit dayta. Nanang! Ah, Tere, anak. Apay akadwayo mananday ta lalaki. Iso ti katulungak ngaglakla ko iti barbecue. Sika, Jovit, ha? Panawa mo ti inami, ta saan da ka akayat aparakan ko na. Sumapol ka langin iti sa bali alukwam. Saan ati inami? Tere, anya ka kadi. Di ka agiskandalo dito'y ta nakababain ka dagiti tattao. Awan bibiyang ko nga uray mga damin nga ibagak. Tagpay sumat, adimi kayat daytoy alalaki para kada kayo. No plano yu ti makiasawa. Diyan lakay ti pilyan yu. Saan nga ubing? Husto lang tinaramid mo, Terry. Barang mangrik na day dya lalaki kat panawan na ni Nanang. Kasano? Plano da nga minti agkasar. Tapno agkasar da. Day dya ito na Jovit ti mang tawid iti daga ni Nanang. Imbis sa pagbingayan ta, awanan ah. Wan nga ruda. Naalata matkit din titawid ta daga. Namadapay nabati ang nakanagan ka ni Nanang. Wen, kat paggudwan tanto day jay. Wana. Naman siguro day dya Jovit nga dapay nabati sa nikwa ni Nanang. Iso ngay naram na. Ay lakit di ah. Ay no, makapasuro na kitkitaan ti lang adadwa. Tsak may ruso kakitkitaan ti itsura da. Tere, Mina. Adda na patag nga ibagak kada kayo anak ko. Anya na Nanang. Anya ti bagayo Nanang. Agkasar kamin ka ni Jovit. Uray basit laang di sagana. Hay! Diyak umanugot! Uray siya. Diyak kayat nga kasar kayo iti day dya lalaki. Gungundawayan na kayo lang day dya tao. Sana pudno dayta. Apay, anyat diyo pangayatan kinu Jovit. Katawan mo't madingar aramidan na kada kayo. Agbalinak nga honest kada kayo, Nanang, Siyempre, no agkasar kayo, dakdakkel ti karbangan na itinakanagan kada kayo, dagayo. Husto ti ko na ni Manang. Imbis sa pagbingayan mintong agkabsat dayjay, intunawan kayon. Saan? Trasabalin ti mang tawid iti dayjay. Ay, anyan. Jaklaim pagarup nga almanan nyo pailaan ti basit na nabatbati asa ni Kwak. Sayang dayjay numapan iti sabali. Da kami ti rumbang amang tawid iti dayjay, Nanang. Ala, itad mo kada kwa da dayjay daga. Tapno awanan ti pagsaksakitan tinakam da. Anya, awan pag naadan ta, no pati ti balay ko kat itad kon. Tadagak ti nakapatakdaran ti balay. Sana problema day ta. Agawit tayo di balay. Taijayan ti pag naadan ta. Ay, kababain ka dagiti dadakkel mo. Kanadapay kakabsat mo nga agnanaad iti balayo. Iso nga aghabang talaangan. Uray ta damot basit ang negosyo ta. Adda pangalaan ta iti paghabang ta. Ha? Asikasuan ta pa'y nga umuna ti panagkasarta. Sakbay nga agdan nata. Sige nga rad. Sikat ti makam mo, Tess.
Rombang laan data ti papananday ti adaga. Kastamot ng ti balay ni Nanang, Terry. Una manang. Uray anyat aramidon dan. Awanan din na sakit abakrang ko. Wana, di orad kasardan no kasta ti kayat da. Uray ta intedan ni Nanang ti daga na kadata. Nalpasan ti kasarta, Tess. Uray nakasimsimple la akalaysa. Nakaragragsak tamay. Wan nga rod, ay na. Pati bado ta simple laeng. Nakabistida aklaeng. Kat nakapulo kamot, kan pantalon itinangisit. Sana balin. Tinapatay. Naragsak tangang padpada. Wan matkit di. Iso na laeng, tasaan na di maray dagiti anak ko iti kasarta. Di dak ngamin kaya't aparakan ka, Tess. Iso baybayan mo. Sana nga isudat ipanunutan. Tapno di ka ma-stress. Wan ingkamang kunday takan ni Apo Diyos. Isun ti makaam mo kadagiti anak ko. Kat ulit at tagyaman manan kan ka, Jobit. Nakadungdungo ka unay kanyak. Agyaman na aktada ka amang ipatpatag kanyak. Nga uray iparu pala unay yung nagiti anak ko nga awan patag ko kadakwada. Adda ka amang pumpuno iti dayta. Ay-ayatan ka unay, Tess. Agyaman nakmat kan ka. Tadda ka amang ipatpatag kanyak. Amumot nga ulila ako na damang. Kahit nakaragragsakak. Tadimtang ka itibiyag ko, Tess. Nakasaganan dagiti deliver ta barbecue iti palengke, Jobet. O sige, tairwar kon. Tani, paumay ka nun, tikinuntak ko apang iluganan ta. Ay na, kasapulan ta talagang tilugan nga usaran ta. Tapno mai-deliver ta dagiti lako ta. So atangay adamot tan urnong ta. Apay no gatangan tan jay laklako ni kasinsin mo kan kasigundamano alukan. Ay kat siya man. Total, sigud mo't nga amok ti agmaneho. Pautangan na ko mama ng Terry. Ngamin, kasapulak ti kwarta. Awanan ti pagkatang ko iti agas ko. Ay, kasano eh. Nagadun ti utang mo kanyak manang Mina. Kasano nga makabayad ka? Uray alam ton ti tawid ko adaga no tsak makabayad ading. Kasta ko talaga ti ibagak manang. Kat nasayat at tasikan na mismo tinangibagay ti dayta. Nagadumat nga minan ti utang mo kanyak. Uray agkabsat ta. Agbayad ka. Tani, adamat pamilya. Naimbaglakan ka tagsuswerte ka itinaginvesam iti kwartam. Kunak ngamin nga ilakom matantida kam tatuladan nak. Di mo matkayat. O kitaan nak man. Inlakok amin adagak. Kat ini-invest ko iti dayja kumpanya. Kat ita, adan mauawat ko iti pinulan. Nga uray jak ag trabaho. Di ka din agsubli iti trabaho, maading. Saanan, nagbasit ti sweldo. May mayat ti ag-invest iti kwarta. Tag-porsyento iti dakkel. Ay na, dandanin malpas ti balay ta, Jubit. Wala nga rod. Nagbiit. Tabasit mo tabalay. Dudwata mo't lang agnaud. Wala. Anaan mo may tidak balay. Tinapatag. Ada pagyanan ta. Ay, naimbaglakit din. Tainig kanda tadag iti dadakkel mo iti pagpatakderan ta iti balay. Manang Mina, inlako kong tidagam kat ini-invest ko matay. Ay na, sigurado at dakkel tumanan ti tubo dahi jay. Juan, Terry. Pasensya kan. Ngam dakkel na yung ti utang mo kanyak. Napanamin iti agas mo. Ngam di ka matlagim imbagan. Mataya ko ni iti mabiit. Kat, kasano? Talaga ka di na kan sublian ti asawam? Awanan. Andan sa bali a pamilyana. Ala, ijay pa lang balay ti pagnaadam. Tasabalin ti akin kukwa dito isular mo. Nanang, agyamanak, ta sinarong karandak. Nadamag ko ang masakit kagaya mo anak ko. Nabayagan nanang. Naibos ti sa nikwak, a pinagpapaagas ko. Ngamjak matlat ta agimbag.
Anyan ti kasta lang ang anak ko. Nakakaasikan. Pakawanandak ko mananang. Itala amariknak ti patigyo kas may nga ina. May iliwak ulayan kada kayo. Ay na anak ko. Jaklaim pagarup akas tagaya man tinagbambanagam. Pakawanandak ko mano itaak lang nga umay dito anak. Siyak tirumbang agkid daw iti pamakawan nanang. Kapoy tinagalas nga ugalik nga anak. Nanang, umayak man. Ay sumra ka anak ko. Umay ka. Nanang, agpagpakasyak kada kayo. Pautangan dak ko ma. Tawanan na pulos ti kwartak. Nais ka mamin ti urnong ko a kwartak, nanang. Anya? Tulungan dak ko mananang. Nala, amom tun numaminsan. Di ka basta agtalag iti asino man. Ngamen, adon dagiti manangal lilaw ita apanawen. Nanang, kat pagawanan dak ko ma. Mababain ako na yan kada kayo. Kat makunkonsensya ak. Kapoy ti trato kini kada kayo nga inak. Sana ka nagbalin anasayat nga anak kada kayo. Ipatpatag kayo, nanang. Ipatpatag ka mat, anak ko. Da kayo iti di kabsat mo. Sana nagbaliw ti panang ipatag ko kada kayo. Kabalan ti anak ti mangikulasay iti nana. Ngem din tumaaramid ti ina ti mangikulasay iti anak na. No addaman dagiti ina amang talikod iti anak na manmanulaeng dayta. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan God bless iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti Barua Drama, wano episode, hello mampay kini Juelo Paralag, Rosie Dakayanan, kani Chris Marie. Kati tayntay nga ruden denggan, ti episode 316. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Di na ko mapanawan, Jello. Di nakibati. Di matagkasarta apaman nga gimbagak. Bea, masapul nga umadayo ak. Tapno matulungan ka. Tapno agimbag ka. Kung dawayak ti kaadda na angkel ko iya amang tulong kanya. Saan na masapul nga madayo ka, Jello? Adada mamakan ti kapsat ko amang paagas kanya. Mabainak nawan maitulong ko kin kakasnobyak. Iso palubusan na. Para kadatati adayok. Para iti panagpaagas mo. Yan para iti masakbayan ta. Promise. Apaman nagbakasyonak. Agkasartan ton. Jello. Basta agpaimbag kawan. Di mo kumabaybayan ti maging. Tumaram lagi ti agas mo, ha? Kamaudyanan na naka-abroad ka matlagain ka na ka. Uling nga rin, Uncle. Katagyaman ang kititulong niyo kanya. Kung saan nagapukod na kayo. Sa anak ko maama ka umay dito. Masyanak kami kanina nang mo akabsat ko. Sika lang, tiyan mo ka makatulong kan ko na bayat ti panagbakit na. Sa sika, titinulunga ka nag-abroad. Nagyaman na ka, Uncle. At damot ngamin asawan nagiti kakabsat ko, Uncle. Kat marigrigat mo ti panagbiagda. Di ka pala mga asawa. Tapno adamang tulong kanina nang mo. Uwan, Uncle. Trabaho pa hitiin to narak.
Mangan kan beya, tani, agtumar ka pa'y iti agas mo inton madamdama. Awan ganas ko amangan. Ngam pilitak, mama. Tapno daras ti imbag ko. Tano na imbag akon. Surutek ni Jello ija abroad. Abroad akmet. Iti pagilyan anapanan na, mama. Iha, ti kumapay panagimbag mo ti panunutam. Di mo pa'y la panunutan ti panagabroad mo. Agpaimbag ka pa'y. Wan, mama. Kayat kung dagimbag. Iso amang anak iti adu. Nga ore awan ganas ko amangan. Masapul apilitet ti bakik. Tapno pumiksa akon, mama. Napanan ni Beya, mama. Awan mat iti silid na. Adama ni jay paraangan. Na jay man pumanag na iti arubayan. Agpapainit. Ha? Ni, itaman pa'y abimangon ni Beya. Ingkarkarigatan na. Kayat na ngamin ti agimbag adagos. Mayat mama. Kas jay ti rumbang. Masapol at tulungan na ti bagina tapno agimbag. Kas na nga rudmat ti kanayon ko nga ibagbagay ti kabsat mo. Kayat na ngamin ti agimbag. Nasaya at unay takasta ni Beya. Sana kas iti sigod ang nakaidnalatan nga awan gaganay-gayan na. Nagbalin nga inspirasyon na ti adayo ti nobyo na. Kayat nakanun ti agimbag. Tapno makapag-approve mo at iti pagilian anapanan ni Jello. Anya? Lukas ta, at pinanawa manobya iti Pilipinas, Jello. Unang kal. Pinauitam sapay iti kwarta. Unang kal. Ay sos, kita ambasit kaanakan. Di kay pa'y nagkasar. Isa di mo pa'y pau-pau-itan iti kwarta. Pornogam kit de iti sweldom. Wano saan? Jay inam ti pangipaw-itam iti sweldom. Sana jay nobyam. Pinauitak mo din na hanggan. Duada pinauitak. Masya na kami ni tinobyak. Tamad-damad ti panagpaagas na hanggan. Ha? Apay, anyat sakit na. At dabo ko lang nagtubukin ko na. Iti so ti paggasgastusan na. Apay awan pamilya na amang gastos iti day ka. At damag kiti inakin kapsat na hanggan. Bayam ngay surat ya gastos para iti day ka. Di kay pala nagkaskasar gasgasto sa mo. Angkal? Sumapul ka langan iti sabaling nga ayatam, Jello. Ah? Pagan anom ti masakit ang nobya. Mangal ala ka iti paggastusam. Sana sinaam kit din. Angkal? Hello, Jello. Kumusta kan? Ay na. Kastoy. Talkal pa si trabaho, Beya. Aban nungak. Ay na. Manmano ka matan nga umawag. Busy ka di, love? Uy nga ro, Beya. At unay ti pakakumikuma. Nadlaw ko nga rod. Ngamin, thumbs up lang ang reply mo kanyak no daduma. Pasensya ka na. Kaya ko na yung masamsamong ti cellphone ko. Wen, di ka madanagan. Maawatak. Amom, Jello. Iniinotan ti panagimbag ko. Pumigpig sa akon. Ket nasayat ang Beya. Apaman nga agimbagak. Umayak tumot dita pagilyan nga ayan mo. Agaplayak ngagtrabaho dita. Anya? Saan ang Beya? Akin na nakakid di. Agpaimbag ka na imbag. Yan moon gayam. Agipaw itak iti kwarta paggatang mo iti agas mo. Awagak to ti kapsat mo. Tayo so ti mangiruwari ti kwarta. Ala, saan ang Jello? Kababain. Kahit ko ti tumulong. Isa bay-bay anak ko malahan. Ang agpalusak mong bay-bay ha. Kan agluto kiti ka na. Bisilak. Sige. Bye. I love you. Sige. Bye. Ay, inidop nan. Di na pa yan sinumbatan ti I love you kan kuana. Apay nga taadi mo tan agay I love you kanyak. Ay, jak kaya ta pagpanunutan iti dakas ti nobyok.
Gapula siguro iti bannog na. Isu akas chay. O sino ti pinawitam iti kwarta, Jello? Ninanang ko, Uncle. Rumbang lang, iso ti kang runa na tulungan. Saan kita kumkumpur mila dita? Apay, pau-itam pa lang, ay masakit ano biya? Saan Uncle? Ken, plano ko na sinaan. Kahos sa timbagayo. Awan maganap ko iti masakit anobya. Wala. Paggastusam lang laita. Sumapul kakit de iti sapaling armam. Tay padam nga da trabaho na. Tag tinulong kayong agurno para iti masakbayan yaw. Diyak pala makinobya, Uncle. Ipasnag ko tagtrabaho. Bye-bye nyo ba lang tinobya dita? Ay katadakin ka dayta. Awan mo't ket dit problema nga uray aglaklakay ka abaraw. Basta adda kwarta. Bea, ada initan. Ingkag painitan ading ko. Masadutak manang lani. Ne, apay ngay. Di mat binigat akas na tiyan aramidam. Agpainit ka Kan agpagnapagna ka. Awan ganas ko bumangon manang. Alakit din. Umay katakibinan ka, Bea. Dua tama pa nagpainit. Manjak nga ron. Apay ay apilitan nak. Masadutak. Ha? Oh, Lani. Kunak man no inayabam dya adim. Maditi aldaw na mama. Pinarwar nak iti silid na. Anya, apay nga ta? Amang ano ada nasakit arik-rik naan na. Diyak mo mama. Basta timbaga na, masadot ka no abumangon. Awan gaganay gayan na. O sige, takasaritak man diya kabsat mo. Apay iha, anyat pagkaskas taam, anyat marikrik naam, ada ka din nasakit. Awan mama. Apay nga ron adi ka bumangon. Kan masapol amangan ka, agtumar ka pa iti agas mo. Mama. Oh, apa yan? Anyat sangita manak. Ni Jello, mama. Sana na nagparparik na kanyak. Ha? Danda ni makabulan na nadinakteteksan ko nawawagan. Naichat ko, agsinlaan. Di nakreplyan. Mga no, busy lang iti trabaho na, anak. Jakpat yun na ita, mama. Oray no kasano ti kinabisi na. May isa par na kumalat na timang kontak kanya. No talaga matla na patagakan ko na. Naupay siguro na kanya. Tanda sakit ko. Di nagsiguro kaya ni Jello, mama. Di ka ko maagsao iti kasta, anak. Atap mula siguro dayta. Kanayon ko nga'y kararagasapay kumataatap ko lang dagito'y mama. Yung maminsan diyak maliklikan tagpanunot iti sana nasayaan. Apay nga minasyak pa'y tinadaan iti sakit. Apay, mama. Kumustan ti kabsat mo, Lani? Kasjay, masakit latan, Fernan. Awan nga ron gaganay gayan na manipod sininaan tinobyo na. Ha? Nukasta, awandan itinobyo na? Kaslakastan tadi matan agparparik na apulos. Anya? Nukasta, sarong karak to man nga rod dumadamdama. Agkuyog ta nga agawid iji balayo, apaman arumwarta diti opisina, Lani. Ha? Pasensya kan, Lani, ha? Amumet na nabayagan na kurso na adak ti kabsat mo. Saan lang amin anatuloy ti panagdaton ko kinkuha na idi. Tadamat gayam nobyo na. Isa sapay ko mata, okay lang kan ka no sarong karak ti kabsat mo. Si kakit di man. Nawaya ka lang tamang sarong karkan ko na
Awan mo't mangiparparit. Agyaman aklani. Akat kasano? Agkuyog tayo ton malang. Sige, Fernan. Kaupisinaam ni Fernan. Di mo ka din na istorya kan kwa na ti may papatisa sa adan ti adem. Nabayagan nga muna ti may papaniti sakit ti kabsat ko, mama. Ta-close ko kat nga ron. Ngam, awan ka numat anyaman day ta kan kwa na. Anya, Agayat latta ni Fernan ken ni Bea. sa bagay, madlaw matkit di anasing pati katrabaho am anak. Ken maysa, patsak nga agyambag tumatla ang tikabsat mo. Ang nasingpat matla ka din ay dya katrabaho am anak. Wan mat, mama. Awan mat makunakkan kwa na. Nabayagan anak kadwak e dya opisina. Iso nga amukon ti ugali na. Anda sakit ko, Fernan. Apay asyak pa'y ti armam. Di awan sakit na ati armam, saan asyak. Agimbag ka pa, Bea. Tumulong ak amang ikararag para ti panagimbag mo. Naklunan ka. Amangan no panawan naktumat. Akasi ti inaramid ti imo na anobyok. Saan to, Apulos? Ngamin, ay ayatin ka unay. Amo ti kabsat mo reta. Ta isutiin mo na nang ibaga ak iti dahi ti amarikliknak. Ha? Kat ingaputad na nobyo mi di. Inlimad ko tiriknakan ka. Kinup-kupi-kupak dahi ta. Katita, nakaraglagsakak. Ngamin, naikanak iti gundaway amang ibagakan kay ti dahi ta. I love you, Bea. Fernan. Numalagip mo, kanayo na kiti asumurot ka nila ni dito palayo. Iras rason ko lang ti panaggayam mi. Ngam kinapudno na, sika ti kayat ko ang makita. Iso kanayo na kiti asumurot ka ni manang mo alani. Anya? Please, Bea. Ikanak iti gundaway ko amang ipanagnak iti panagayat ko ken ka. Tay pasiguradok, agbalin kanto ang naragsak iti sidong ko. Di ka baybayan. Asikaswan ka, bayat ti panagsakit mo. Aging ga iti panagimbag mo. Fernan, ada pa'y gundaway mo nga ang babawi. Tanabiit kayo pa'y nga agayan ayat ka ni Bea nga anak ko. Laglagi pam, adarikrik na ti anak ko. Amang ano ang babawi kan tumatlaang. Saan, nana? Ay ayatak ni Bea. Kat kayat ko nga ikalaysa. Anya, panagkunak iho. Saan pa'y nga itati panagkasaryo? Ang paimbag kumapay ti anak ko. Wala na. Kastamat lang ti kayat ni Bea ang mapasamak. Nabayagan, ibagbagak ti panagsimpami. Ngam kanayon nga agkad-kad. Sapay ko mata maawatam ti anak ko, Barok. Una na. Noon niya ti kayat na, iso ti masurot. Good news, Bea. Bimasit ka nung tibukol iti tiyan mo. Wen nga rod, Fernan. Oh, agyaman kami. Diyos ko. Sapay ko ma, tatuloy-tuloyan ti panagimbag mo. Agyaman ak, Fernan, ha? Ngamin, ada ka lata iti sibay ko. Naanos ka amang kuy-kuyog kanya nga agpa-check up. Manmanuti kaskan ka, Fernan. Gaputa ay ayaten ka unay, Bea. Ala, ituloy mo tagpapigsa, tapno makapagkalaysatan. Ininutan ti panagsubli ti sigod a pamagim anak ko. Wen nga rod, mama. Agim imbagak nga minan. Agyaman tayo iti Diyos. Tapatsak nga iso tinang tulong kan ka. Dinangag na dagiti kararag tayo kan kwa na. Iso tinang paimbag kan ka. Wen, mama. Iso tangay na pigsa akon. Rugyak man ti sumarki di simbaan. Kas pagyaman ko, gapo iti kinasaya at ti Diyos kanyak.
Sige. O sige. Ang kukuyog tayon to amapan makimisa, anak ko. Wen, Mama. Dagasanda tayon to ni Fernan. Kumusta ti Rignam, Jello? Manual daw na di kasi mrag iti trabaho. Diyak ka ba wala ang tagtrabaho hanggang? Kimaro ngamin ti panagululaw ho. Kan agkakapsutak. Anya? Ay, sos. No kastamat lang. Nasaysaya at naagawid ka ni di Pilipinas. Tani, nanginat yung pa-hospital dito, oy. Ha? Sambutan ti agawid di Pilipinas. Agtumar ka pa lang iti vitamina pagpapigsa. Tapno napigsa kang agbiyahe. Agawid ka. Sa di Pilipinas ti pagpaagasam. Uray bayadak ti pamasahem nga agawid. Da kayo ti makamo hanggal. Anak ko, apay ngaya kastamot ng tinagbambanagam. Kasano anadan kay ti kanser. Kat nagsalunat ka mo ti di pimanaw ka dito'y balay. Naku na ti doktor. Gamang ano natawid ko iti dahi ti tatang dahi ito yung sakit ko. Takas to'y matlat impatay na iti. Ay, una yan. Nuapay mo pati sakit kat matawid. Unay matan. Awatan tayo. Nanyaman tayo balinagasan. Narang. Tanos siya. Pilpiliti kunti pakik. Ang mga kloniti kastoya nagpanagak. Adda bisita, manak ko. Kumusta kan, Jello? Kastoy. Nakapsot na ta. Sika. Kumusta ka? Naimbagan ka gaya man. Limok magkan. Wen, Jello, naayat unay ti Diyos. Ngamin, inagasan nak, iso ang napigsaak manan. Nadamag mi tinapagteng mo. Iso nga imay kami kada mama. Awanan. At dantaning tibiyag ko, Bea. Dandanin ti hapit ko. Tanakaron ti sakit ko. Sana na magasan. Diyak ninamnama akas to ti pagpanagam, Jello. Nagkutong kauna yan. Kudil laangan tinang balkot iti tulang mo. Diyak ngamin makapanganan. Wen, balasang ko. Sana na sumrag ti taraon kan kuana. Oh, nakakaasim at ti anak yo, Nana. Bea, nasaya at matimay ka. Kahit kumati ang kitaw iti pamakawan kan ka. Sakbay nga ipulang ko, tibiyag ko. Pakawanan nak. Gapo iti panangikula sa ikuan ka. Hindi ang sakit ka. Sorry. No pinagtalikodan ka. Pakawanan nak ko, ma. Di ka madanagan, Jello. Napakawan kan. Aklunag ngay di damo, nasakitanak. Ngam, naililiwag kumutla ang daydi. Isa di mon panunutan day chay. Linipat kon. Kat iso ngay mayak, taumayak mangtad ititulong ko. Basit la kwarta ngam sapay ko mata makatulong latakan ka. Agyaman ak, Bea. Nagsayahat ka tao. Basta agpaimbag ka, Jello. Tapno makadaray kanto iti kasarmi iti nobyok. O mga nodya kung mauray iti palagkalaysan. Isungay tapay lahin. Kablawan kan, Bea. Agyamanak, Jello. I love you, Bea, asawak. Kamaudyanan na. Agsawa tamutlangan.
Nakaragsakan. I love you too, Fernan, asawak. Ad dapat ti kinaragsak ko. Ngamin, sikat inted ti Diyos, akat ako nainay ko. Kasta akmat. Kat sapay la kumata agbyag tapay iti napaot. Tapno matungpal lagi ti arapapta para iti pamilyata. Wen, Fernan, ikararag taday ta iti Diyos. At tarabayan na ta iti anyaman na plano ta. Kat matunoy amin at tarigaga ita. No adaman nakasairan wano nakasaktan tiriknam iti kalabas, di mo question na ran ti Diyos ta mga no ada napimpinta sa plano na para ken ka. Alagagayam ditan tinagpatinggaan sa baliman na napakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless iti tunggal maysa.